De bulunduğumuz coğrafya yani Kürdistan Şaxa Komeleya Mafê Mirovan a Amedê derbarê qedexeya derketina kolanê ya ku di 16 Tebaxa 2015 de dest pê kir û hê jî li Sûr, Silopî û Cizîrê berdewam dike û binpêkirina mafê jiyanî û mafê mirovan ên di nav vê demê de hatine jiyîn raporek amade kir. Rapor bi civînek ya çapemeniyê ji aliyê Serokê Şaxa İHAD Amedê Racî Bilicî ve hat aşkerekirin. 16 Ağustos'tan 10 Ocak'a kadar ki verilere baktığımızda sokağa çıkma yasağının ilan edildiği yerlerde ve yaşanan durum son derece kaygı verici. Artık kabul edilebilir bir durum değildir bu durumun, bu yaşanan sıkıntıların. 7 kente Bilicî ragihand ku li Kurdistanê di navbera 16 Tebaxê û 10 Çileyê de li 19 navçeyên heft bajaran 59 caran qedexeya derketina kolanê hatiye îlankirin. 19 ilçede 50 kez 59 kez sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve bu sokağa çıkma yasağının ilan edilmesiyle birlikte biliyorsun çok uzun süreler uygulanıyordu ve buralarda Bilicî da zanîn ku di dema qedexeyan de 170 welatiyên sivîl, jin, zarok, kal û ciwan hatine qetilkirin, 145 kes jî birîndar bûne. imhadır. Ve o yapılıyor şu anda. Kentin içerisinde bulunan, sur içerisinde, içerisinde bulunan bütün insanların yaşamı tehlikededir. Bilicî bang li dewletê kir ku dest ji êrişên tevkuşiyê berde û wiha pê de çûn. Bila tecrîda li ser Birêz Ocalan were rakirin. Bila vegerin ser maseya müzakerê. Her wiha beriya demekê parlamenterê CHP weke heyetekê hatibûn Amedê û têkildarî binpêkirinê mafan de bi mixtar û welatiyên Sûrê re axivîbûn. Özellikle o bölgedeki bu çatışmaların durması, barış ortamının sağlanması konusunda Türkiye Têkildarî êrişên li navçeyên Kurdistanê parlamenterên CHP li meclisê daxuyaniyek dan û bang Serokkomar Erdogan kirin ku carekê bang li muxtaran taxên Cizîr, Silopî û Sûrê bike û wan guhdar bike. Parlamenterê CHP Niyazî Nefî Kara da zanîn ku di nava pênc mehan de 29 jin, 32 zarok, 24 extiyar bi giştî 162 welatiyên sivîl di encama êrişan de jiyana xwe ji dest dane. Biz elimizden geleni yapacağız. Özellikle 90 döneminin, 90 yıllarının koşullarından çok daha ağır koşullar olduğunu belirtmek isterim. Bir. Her wiha hewldana aştiyê ya ji bo zarokan a Îzmîrê ji bo balê bikişîne ser rewşa zarokên Kurdistanê yên bi mehan e di bin êrişên tevkuşiyê de ne li ber Midûriyeta Tenduristiya Bajêr a Îzmîrê daxuyanî dan. Yükümlülüklerini yerine getirerek yaşam alanlarındaki şiddet ve baskıdan vazgeçmesini, çocukların fiziksel ve ruhsal bütünlüğünün koruması için her türlü tedbirin alınmasını, tüm tarafların çocukların yüksek yararını gözetecek tutumlar geliştirmesi. Li ser navê hewldanê psikolog Tuğba Şen daxuyanî da û got ku ji heftê pûşberê heya niha her ku diçe şer û pevçûn kûr dibe. Şen bal kişand ser rewşa zarokên Kurdistanê û da zanîn ku ji ber qedexeya derketina kolanê mafê jiyanê û tenduristiyê ya 500,000 zarokî hatiye binpêkirin. Edilmesini talep ediyoruz. Türkiye 90'lı yıllarda savaş ortamının bedelini çok ağır ödemiştir ve hala ödemeye devam etmektedir. Bizler imzası bulunan kişi ve kurumlar bu savaşın, bu çatışmanın sadece bölgede yaşayanların değil,